pan zamknie to okno, bo zimno jest. Robię unboxing dzisiaj. Paczka mi dzisiaj przyszedła, taka fajna, elegancka tego. Otóż strzałka jest, taka czarna, elegancko tego. Cholera, nie otwiera się, może nie tą stroną. Pik, pik, pik. Ty, jakieś tępe te noże teraz robią. No nie, to mój telefon, dobra. Kurwa, no nie. Boże, czy ty to widzisz? No ja pierdolę. Dalej się nie otwiera. Dziękuję. A nie, to jednak tutaj się otwiera. Widzicie? Tak mnie chcieli oszukać skurczyny, taśmę tu nakleili niby, że tak się otwiera, a to się bokiem otwiera. Wow, znalazłem prawdziwą stronę noża. Dobra, pierwsze warstwę otworzyłem. Wow. W końcu są moje prezerwatywy. Zestaw całych prezerwatyw sobie kupiłem. Dawaj. A nie mogę wam pokazać jak to wygląda, bo YouTube mi to zbanuje. Więc znajdziecie to na moim Instagramie. Dobra, zamykam. A jednak się namyśliłem, trudno, najwyżej mi zbanują. A to dziad, oszuka mnie, to oponi mi wyszło. Cham, głupi, prostak, cham, burak, cukrowy, co on sobie myśli w ogóle, że co on jest? Pustą paskę cię wysłali. No, Folię weźmie. na szczęście kurierowi nic nie zapłaciłem. Powiedziałem, że już widzę, że to jest popsute. Po kartonie to widać i powiedziałem, że nic mi nie zapłacę. Miałem szczęście, dziękuję.